الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب بدء الآبدين ودهر الداهرين ولعنكم من جميع المسلمين. قال المؤلف دارين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال رضي الله عنه, berkata radhiyallahu anhu, berkata Fudail bin Iyad radhiyallahu anhu, إذا أقبل الليل فرحت به وقلت أخلو بربي ولا أرى الناس. Berkata Fudail bin Iyad radhiyallahu anhu, apabila datang malam, maka aku, jar sidin, gembira, به, dengan datangnya itu malam. وقلت أخلو بربي, karena malam hari itu aku basusunyian dengan Tuhanku. ولا أرى الناس, dan aku, jar sidin, kada lagi melihat manusia. ولا أرى الناس. وإذا طلع الفجر استرجعت كراهة لقائهم. Dan aku, jar sidin, apabila timbul pajar, artinya parak siang, استرجعت, aku maucap إنا لله وإنا إليه راجعون. استرجعت, maucap aku, إنا لله وإنا إليه راجعون. كراهة لقائهم, karena aku, jar sidin, benci bertemu dengan mereka itu. كراهة لقائهم, karena aku benci bertemu dengan mereka itu. Aku, jar sidin, nyaman malam. Kalau siang aku sudah, ujar sidin, pusang. Karena tadi كرهت, كراهة لقائهم. وقال رضي الله تعالى عنه, dan berkata Fudail bin Iyad radhiyallahu anhu, إني لأجد للرجل عندي يدا إذا لقيني ليسلم علي وإذا مرضت ليعودني. Aku, ujar sidin, maanggap orang itu baik lawan aku. Apabila inya batamu lawan aku, inya kada mambari salam lawan aku. Apabila aku garing, inya kada maelangi aku. Itu, ujar sidin, urang tu baik banar lawan aku. Itu pandangan sidin. Pandangan Fudail bin Iyad, pandapat Fudail bin Iyad lawan sidin, aku itu, jar sidin, maanggap urang tu يدا, يدا itu bahasa kita baik banar. Kalau خيرا kan tu baik aja, kalau يدا tu urang itu baik banar. Apabila inya batamu lawan aku kada mambari salam lawan aku, apabila aku garing, inya kada maelangi aku. Tabila aku garing, inya kada maelangi aku. Ujar sidin, urang itu baik banar lawan aku. Mun kita tu lah hamuk talalu banar ini. Garing kada dielangi. Pada kalau sidin kada, apabila kada dielang urang haratan garing, itu urang, ujar sidin, baik. وقال من حرم الأكل. Bulan Februari ini, seperti yang kami sebutkan tadi, dinamai dengan Hari Valentine. فليسب العمل. Barang siapa kada dapat akal, makalah handaklah inya baamal. Artinya kalau akalnya kada sempurna, amal barang ada. فإن حرمهما فالموت خير له. Kalau urang ni akal kada baisi, baamal pangoler, maka mati itu lebih baik lawan inya. Kalau akal kadada, ujar sidin, banyaki amal. Kalau kaduduanya kadada, akal kadada, baamal pangoler, nang baik lawan urang ini, ujar sidin, yakni mati. فالموت خير له. وقال لو خيرت بين أبعث فأدخل الجنة وأن لا أبعث اخترت أن لا أبعث. Ujar sidin, jikalau aku disuruh pilih antara aku ini nanti dibangkitkan dari kubur, lalu aku masuk surga, lawan aku kada dibangkitkan sama sekali, niscaya aku memilih kada usah dibangkitkan sama sekali. Pacangan kena ujar sidin dihisab macam-macam ja dulu hanyar masuk surga. Lebih baik aku ujar sidin imbah mati langsung jadi tanah. Sudah ai, kadada lagi dibangkit-bangkitakan. Itu aku lebih memilih nang kaitu ujar sidin. Bukan pengetahuan ya, berbagi informasi. Ya, berbagi informasi. Kan masalahnya nyaman. Sebenarnya kadada pertanggung jawab lagi, mamati langsung jadi tanah, kada bebangkit-bangkitan lagi mereka kaya misalnya ayam ja misalnya. Kan tanyaman sedikit. Anak muda dengan versinya, sebagaimana yang tadi dikemukakan oleh Mbak Niar bahwa pada tanggal ini di bulan Wa qala law khuyyirtu baina an a'isya kalban wa amuta kalban wala ara yaumal qiyamah lakhtartu dzalika wala araha. Jikalau aku disuruh pilih antara hidup jadi anjing, mati jadi anjing, dan aku kada batamu lawan hari kiamat, niscaya aku lebih memilih, ujar sidin, jadi anjing, dan aku kada malihat hari kiamat. Aku itu ja sidin pilihanku lebih baik itu daripada aku jadi manusia lalu aku melihat hari kiamat. Dengan orang yang bisa kita katakan bukan muhrimnya. Wa qala lahu rajulun, "Kaifa asbahta?" Pernah seseorang batakun lawan sidin, "Bagaimana pagi engkau ini?" Wa kana yuthqilu alaihi dzalika faqala, "Fi afiyatin." Padahal sidin yuthqilu alaihi dzalika, padahal sidin waktu itu merasa berat. Faqala, "Fi afiyatin." Aku jar sidin dalam keadaan afiat. Qala, "Kaifa haluka?" Qala, "An ayyi halin nas'al, an hali dunya awil akhirah?" Lalu urang tu batakun lagi, "Kaya apa hal pian nih, keadaan pian?" Lalu ujar sidin, "Nang ikam takuni, apakah keadaan aku di dunia atau keadaan aku di akhirat? Amma dunya faqad malat bina wa dhahabat kullu madhhabin. Wa mal akhirah fa kaifa tara hala man kathurat dzunubuhu wa dha'ufa amaluhu wa faniya umruhu wa lam yatazawwad li ma'adihi wa lam yata'ahhab lil mauti." Ujar sidin, kalau urusan dunia faqad malat bina. Kalau urusan dunia aku ini, ujar sidin, hatiku ni condrong lawan dunia. Halku lawan dunia ni katuju lawan dunia. Wa dhahabat kullu madhhabin, dan hilang seluruh madhab. Arti ilmu nang ada lawan aku tu sudah kadada lagi. Nang ada aku itu jar sidin di dunia ini, yakni katuju dunia. Adapun urusan akhirat, aku ini, ujar sidin, urang nang banyak dosa. Dan aku ini amal pengoler. Kalau halku urusan akhirat, pertama aku ini banyak dosa, yang kedua amal pengoler, yang ketiga umurku parak habis, yang keempat sasanguan untuk akhirat kada tapi ada, dan kelima aku belum siap menghadapi mati. Aku belum siap menghadapi mati. Walam yata'ahhab lil mauti. Wa qala man ahabba an yudhkara lam yudhkar, wa man kariha an yudhkara dzukira. Barang siapa suka handak populer, dia nanti tidak populer. Tapi barang siapa benci kepopuleran, niscaya ia akan menjadi populer. Urang tu handak banar viral, misalnya. Ketika inya handak viral, paling-paling viralnya satumat. Tapi kalau urang tu kada katuju viral, nanti inya akan menjadi viral selama-lamanya. Kan urang wahini handak jadi viral tu macam-macam gawian. Ada nang bagambar model merangut lah, ada nang mandi banyu es lah, macam-macam ini nang supaya handak jadi viral. Ada supaya jadi viral, muha lah jadi urang tuha wahini pulang. Iya tu kada kawa lagi dipikirakan, tahu ja anum, handak jadi tuha pulang. Kalau misalnya jadi tuha lakas meninggal. Ada ulun gin baelang, ada sidin kai, Kai Upi, ngaran sidin di Sejakah itu. Jadi sidin tu anu tuha, lalu sidin anu jaka umur anum kita ni lah jadi baanum tanyaman sedikit ujar sidin. Kali tatap jua sidin Umurku di KTP itu lahir 1976. Ya, tapi tatap ai tuha ujar sidin nih. Cakan nang umur nang tadi dipindah 1976, asalnya aku nih jar sidin tahun 68, diulah urang di KTP itu 76, tatap ai jar sidin tuha jua aku nih. Jaka diubah tahunnya 1976 baanum tanyaman. Tahu ja anum, anu baubah handak batuha-tuha. Kan ada nang di Facebook tu nang kada perlu kita maumpati. Artinya nang kada perlu diumpati itu nang pina malain-lain itu nang kada perlu diumpati. Pina apa kah? Anu potongan tuha bulah jua. Ada dua malaikat yang kanan dan kiri, ya. Yang satu, yang kanan itu sebagai malaikat yang memimpin, ya, memimpin atau dianggap di sini semacam komandan, ya. Walaupun dua-duanya sama-sama mengawasi apa yang dilakukan oleh manusia. Wa qala man ahabba an yudhkara lam yudhkar, siapa handak populer, inya kada populer. Siapa benci populer, maka ia akan populer. Dan mengamati apa yang dilakukan manusia. Nah, yang Wali-wali Allah tu kan mereka kada handak populer, bersembunyi macam-macam. Tapi karena mereka benci kepopuleran, akhirnya mereka populer-populernya sepanjang masa. Kanan, yang sebelah kiri tidak berani untuk menuliskan apa yang dilakukan oleh manusia tersebut. Wa qala amilullah bisidqi fi sirri. Amilillah bisidqi fi sirri fa inna rafi'a man rafa'allah lam yadurrahu syai'un. Beramalah kamu kepada Allah bisidqi, dengan ikhlas, sidqi ikhlas. Karena fi sirri, ketika sendirian. Karena fa innar rafi', karena orang yang mulia itu, yakni Allah yang memuliakan akan dia dan tidak ada sesuatu pun yang memberi mudarat akan dia. Kalau orang tu dasar dimuliakan Allah, siapa pun kada kawa memberi mudarat. Wa man khafa ghairahu lam yanfa'hu syai'un. Siapa takut kepada selain Allah, artinya takut lawan makhluk, maka tidak bermanfaat akan dia sesuatu. Lam yanfa'hu syai'un, tidak bermanfaat akan dia sesuatu. Utusan Allah, di mana Wa qala radhiyallahu ta'ala anhu, dan berkata Fudail bin Iyad, wa izzati wa jalali law adkhalani nara wa sirtu fiha ma aistu minhu. Jikalau Allah memasukkan aku ke dalam neraka dan aku jadilah di dalam neraka tersebut, maka aku tetap tidak putus asa fiha padanya. Ma aistu minha. Jikalau Allah memasukkan aku ke neraka, ujar sidin, dan aku kekal dalam neraka, aku tidak putus asa minha, minhu, daripadanya. Kalau pang, ujar sidin, ketika Allah memasukkan aku ke neraka, cintaku tu lawan Allah berubah kada. Aku tatap aja cinta lawan Allah, walaupun tempatku, ujar sidin, di neraka. Kada merubah cintaku. Di surga aku tetap cinta lawan Allah, di neraka pun aku tetap cinta lawan Allah. Itu sayang yang sebenarnya. Rasulullah diutus menjadi role model. Wa qalat laisat di dunya dara iqamatin. Dunia bukan tempat tinggal kita. Dunia ini kan sementaranya, ada nang sampai 60 ja, ada nang 50, ada 40, ada 30. Dunia bukan tempat tinggal kita. Wa innama hubita Adam ilaiha uqubatan. Hanya saja Nabi Adam itu diturunkan ke dunia uqubatan, sebagai siksaan. Ala tara kaifa yazwiha an ahbabihi wa yumarriruha alaihi marratan bil ju'i wa marratan bil ura wa marratan bil hajati. Apakah kau tidak melihat bagaimana Allah menjauhkan akan dia daripada kekasih-kekasihnya? Kan Nabi Adam ketika diturunkan ke dunia itu, sidin dipisah lawan Siti Hawa. Kalau pang turun ke dunia baimbai keduanya kada. Seikung, seikung diandak di India, seikung diandak di mana? Di Jeddah. Dan kadang-kadang ketika kita di dunia itu, kadang-kadang lapar, kadang-kadang bil ura, batelanjang, kadang-kadang kita bil hajah, ada hajat. Nyata-nyata Kalau di surga kan kada ada apa-apa lagi dah. Wa qala katsirun minal ulama. Dan sangat mengenaskan. Nah, sampai suatu hari Rasulullah itu ketika mengalami cacian, ya, hinaan, bullying, ya, istilahnya dalam sekarang itu, Wa qala katsirun minal ulama. Istirahat, lalu saat dalam kondisi yang sangat lemah itu, Zayyuhu asbahu bi zayyi Kisra. Pakaian Fudail bin Iyad itu seumpama pakaian penguasa. Wa Kisra wa Kaisaru minhu bi zayyi imamil mursalin. Dan pakaian beliau seperti pakaian imam-imamnya segala rasul. Fa innahu lam yadha labinatan ala labinatin walakin rafa'a lahu ilma, rufi'a lahu ilmun fasyammara ilaihi. Wa qala in qila laka tuhibbullah aw takhafullah faskut. Ujar sidin, apabila urang batakun, apakah engkau ni cinta lawan Allah? Apakah engkau ni takut lawan Allah? Faskut, maka berdiamlah kamu. Fa innaka in qulta la kafarta. Apabila ikam maucap kada, artinya kada cinta lawan Allah, kada takut lawan Allah, kafarta, engkau kafir. Wa in qulta na'am, dan apabila ikam maucap, ya, aku cinta lawan Allah, wa laisa wasfuka wasfal muhibbin al khaifina, dan tidaklah sifat engkau sifatnya orang yang mencinta dan orang yang takut. Fahdharil maqta, maka takuti olehmu kamu ini dimurka Allah. Artinya, apabila urang batakun, ikam ni cinta lawan Allah atau takut lawan Allah, maka jawabannya ujar sidin diam aja. Kalau bapadah cinta, kita ni belum cinta lawan Allah. Kalau kita ni bapadah cinta lawan Allah, kita ni belum cinta lawan Allah. Karena orang nang cinta lawan Allah itu, apapun yang diberikan Allah kepadanya, baik bala musibah, baik itu nikmat, inya tetap cinta lawan Allah. Kita biasa cinta lawan Allah itu ketika dapat nikmat, tapi ketika dapat bala musibah, kita itu mengeluh. Mengeluh itu bukan ciri orang yang cinta. Mengeluh itu bukan ciri orang yang cinta. Orang yang cinta itu tidak ada keluh kesah. Tetapi malah mendoakan dan, apa namanya, dipenuhi. Jadi kalau kita handak bapadah cinta lawan Allah nang sebenarnya itu, ujar sidin, kita ni belum. Kemudian ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dzar, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam suatu hari mendirikan salat malam sambil menangis, membaca suatu ayat berulang-ulang, yaitu surat Al-Maidah ayat 100. Wa qala ma bakat ainu abdin qattu hatta yadha'a Rabbu subhanahu yadahu ala qalbi, wala bakat ainun illa min fadli rahmatillah. Tidaklah menangis mata seorang hamba. Kenapa orang itu jadi menangis? Misalnya karena ingat dosa kah? Tidaklah menangis seorang hamba itu kecuali Allah meletakkan tangannya atas hati si hamba tersebut. Jadi Allah andak tangan sidin, karena dipadahakan Allah tu batangan, maksudnya kekuasaan sidin di hati orang tersebut, lalu timbul si urang tadi menangis. Bisa menangisnya karena banyak dosa, karena banyak nikmat Allah, lalu kada syukur, nah, lalu timbul menangis. Wala bakat ainun illa min fadli rahmatillah, dan tidaklah orang itu menangis kecuali itu daripada anugerah rahmat Allah. Urang tu jadi kawa menangis karena ingat dosa, itu karena anugerah rahmat Allah. Tanpa anugerah Allah, walaupun dosanya banyak, inya kada kawa menangis. Beliau bersabda yang artinya Allah Subhanahu wa Taala. Nah, kaya begitu kau handak menangis lah. Mun parut anu selalu kenyang. Di sisinya 99, dan diturunkannya di bumi ini satu bagian. Yang satu bagian inilah dibagi kepada seluruh makhluk. Yang tercermin di antaranya pada seekor binatang yang Nang rancak kawa menangis ni bibinian ja lah, kalau nonton sinetron, apalagi sedih, nah timbul menangis. Nah, kemudian contoh lain adalah di mana Rasulullah itu begitu luar biasa sifat kasih sayangnya. Di antaranya adalah, misalnya saja, jika ada Wa qala, dan berkata ia, ia Fudail bin Iyad radhiyallahu an, liyakun syughluka fi nafsika la fi ghairika. Hendaklah kesibukan kita menggaduhi aib kita, jangan menggaduhi aib urang lain. Jadi kita masing-masing introspeksi diri, baik kita melihati aib atau kekurangan diri kita. Kada perlu kita menggaduhi aib orang lain. Liyakun syughluka fi nafsika la fi ghairika. Wa man kana syughluhu fi ghairihi faqad mukira bihi. Apabila orang itu sibuk menggaduhi aib orang lain, berarti dia tertipu. Baik kita menggaduhi kita, mun kita ni bajarawat, baik kita menggaduhi jarawat kita. Kada perlu menggaduhi jarawat orang. Baapa? Mun kita bapanawan, baik kita menggaduhi panau kita. Baapa menggaduhi panau orang? Siapa-siapa katuju menggaduhi aib orang lain daripada menggaduhi aib dirinya, ini orang-orang yang tertipu. Mukira bihi. Ada apa-apa, wahai Rasulullah. Lalu Rasulullah berkata, Istilah dalam Quran tu, lana a'maluna walakum a'malukum. Bagi kami amal kami, bagi kamu amal kamu. Artinya jangan menggaduhi aib orang. Tapi akhir zaman banyak orang nang katuju menggaduhi aib orang lain. Banyak orang nang katuju mencari kekurangan orang lain. Apa kekurangan orang itu ja. Walaupun ada kelebihan orang tu banyak, tapi nya katuju mencari kekurangannya. Jadi aku pukuli. Lalu kata Rasulullah, aku tidak bertanya alasanmu. Aku menanyakan mengapa engkau memukul teman tidurmu dan ibu anak-anakmu. Wa qala an-nazar ila sahibi bid'atin yurisil umya. Katuju memandang kepada sahibul bid'ah, orang nang gawiannya katuju bid'ah. Kasih sayang Allah, ya, kepada An-nazar ila sahibi bid'atin, memandang kepada orang-orang ahli bid'ah, sahibi bid'ah, sahibi maksiatin. Katuju memandang orang-orang nang maksiat, yurisul umya, mawarisi buta hati. Umya ai umyal qalbi. Bukan mata zahir inilah, umya, umyal qalbi. Katuju memandang orang maksiat, itu mawarisi buta hati. Katuju memandang orang maksiat, itu mawarisi pangarasan. Keretap-keretup, ya, seolah-olah sendi-sendi pada tubuh baginda Rasulullah itu bergeser satu sama lain. Sahib. An-nazar ila sahibi bid'atin ila sahibi maksiatin yurisul umya. Ya Rasulullah, kami melihat Kalau gawian batahlilan itu lah, itu bukan bid'ah. Amat berat. Itu disuruh. Ya Rasulullah. Lalu Rasulullah menjawab, tidak ya Umar. Alhamdulillah aku sehat dan segar. Lalu Baca doa ruah itu disuruh. Bamaulitan itu disuruh, batawasulan itu disuruh, ziarah kubur itu disuruh, ziarah makam wali-wali itu disuruh. Bukan bid'ah. Desak Umar dengan penuh cemas. Akhirnya Rasulullah mengangkat jubahnya. Jangan umpat nang ajaran-ajaran nang mamadahkan apa, satumat-satumat bid'ah, satumat-satumat bid'ah. Yang berisi batu kerikil untuk menahan rasa lapar. Batu-batu kecil itulah yang menimbulkan bunyi-bunyi. Wa qala ma tazayyana al-ibadu bi syai'in afdal min as-sidqi. Tidak ada perhiasan seorang hamba yang paling afdal kecuali jujur. Tidak ada perhiasan seorang hamba yang paling afdal kecuali jujur. Innallaha yas'alu shadiqina an sidqihim. Sesungguhnya Allah menanyakan orang-orang yang jujur daripada kejujuran mereka itu. Fa kaifa bil kadzibina, apalagi orang-orang berdusta. Kena ditakuni Allah, kenapa ikam katuju, ujar Allah, berdusta? Engkau korbankan demi Kenapa ikam katuju berdusta? Apakah tidak aku jawab di hadapan, apa yang akan aku jawab di hadapan Allah nanti apabila aku sebagai pemimpin Wa qala innama ju'ilatil ilalu liyu'addiba bihal ibad, laisa kullu min maradin mata. Hanya saja Allah menjadikan lawan hamba itu macam-macam penyakit supaya hamba itu baadab lawan Allah Ta'ala. Jadi dibari sidin kita ni penyakit, baadab kita lawan Allah apa? Lalu kita baistighfar, lalu kita bataubat. Itu tujuan Allah memberi kita macam-macam penyakit. Liyu'addiba, supaya kita ini baadab biha, dengan itu penyakit, itu hamba. Supaya kita baadab, timbul kita kena baca istighfar, baca Yasin, kan misalnya ke waktu garing tadi. Itu disayangi. Laisa kullu man maradha mata, tidak setiap urang nang garing itu mati. Kalau pang bila urang itu, urang garing itu pasti mati kan kada. Cuman garing itu diberi Allah, penyakit itu diberi Allah supaya kita beadab lawan Allah. Adab lawan Allah ketika garing, banyaki baca istighfar. Bila garing tuh banyaki baca istighfar. Dan dibawa contoh ataupun telah diteladani oleh Rasulullah. Urang garing itu kan, nang nyata dulu ketika kita garing, itu Allah angkat, itu Allah hapuskan, itu dosa-dosa kita. Ada di hadis Rasulullah, "Humal yaum kafaratu sanatin." Garing panas ja sehari itu menghapusakan dosa setahun. Di awak kita panas misalnya. Awak panas itu humal yaum kafaratu sanatin, menghapus dosa setahun. Itu baru garing panas sehari. Pendengar kaum muslimin dan muslimat, hari kasih sayang dalam Islam. Inilah yang menjadi tema kita. Sehari aja. Kita kan bisa kada tahan, Bang. Iyan kena bakiau Sanmol, bakiau paracetamol, bakiau Radinol. Tuh kawan-kawan sidin aja tuh. Semuanya luar biasa. Pertama untuk Ibu Hajah Salasiah ya, yang prihatin atas kondisi saat ini di mana kita jauh dari kasih Wa qala awwahun kam min qabihin yaksyifu yaumal qiyamah ghadan. Berapa banyak nanti kejahatan akan terbuka pada hari kiamat. Kalau di dunia kita bolehlah menutupi kejahatan kita, tapi di akhirat itu kena terbuka berataan. Kalau di sini urang kada tahu, bubuhan KPK, BPK kada tahu misalnya, tapi di akhirat itu akan terbuka. Di sini masih kita selamat kejahatan-kejahatan kita itu, tapi di akhirat kada kawa lagi apa-apa. Selalu relevan. Nah, tinggal kita bagaimana memaknai, ya, memaknai apa yang sudah di Wa maridha, dan pernah sidin sakit, fahubisa bauluhu, kada kawa bakamih, kada kawa tertahan kamih sidin. Faqala bihubbi iyyaka illa atlaqtahu fasyafi halan. Lalu sidin ketika garing tadi berucap, "Ya Allah, bihubbi iyyaka, dengan cintanya aku kepada Engkau, illa atlaqtahu, kecuali Engkau lepaskan akan diatnya, kawaakan ulun ya Allah bakamih." Tika situ bacanya, fasyufiya halan, setelah sidin itu baca, langsung ampih penyakit sidin nang kada kawa bakamih tersebut. Bihubbi iyyaka illa atlaqtahu. Dengan cintanya ulun kepada pian, sembuhkan penyakit ulun nang kada kawa bakamih ini. Tapi sidin bujur pang cinta lawan Allah lah. Kita membaca jua bihubbi iyyaka illa atlaqtahu. Kan penyakit kita ini macam-macam. Sambil ai kena dibaca itu, ada nang penyakit kolesterol, asam urat, kencing manis, misalnya diabetes, tekanan darah tinggi. Ulun jua pian, tekanan darah ulun, tensi darah ini kada tapi mau turun. Berkutat di 180, 190 per, bisa 106, bisa per 98. Kalau bahasa Arabnya, karena terlalu banyak pikiran, atau bahasa anunya tuh cinik. Kepala tuh berpikir macam-macam. Ya, cinik. Jadi kada kawa jua banyak pikiran tuh, guring aja terbawa-bawa pikiran itu. Dimakani, ya macam-macam sudah. Katapril. Tatap aja nya, anu, turunnya tuh berfluktuasi turunnya. Bisa jua takana rendah tuh, tensi darah tuh bisa 206. Ini tuh yang diajarkan oleh agama kita misalnya. Nah, seperti itu sehingga anak-anak sampai dewasa dia punya Nang nyaman kada ada darah tinggi itulah kakanakan paling nyaman. Inya kada banyak pikiran. Kita ajarkan misalnya, apa namanya, di lingkungan keluarga dan kita tunjukkan bagaimana kita begitu memperhatikan. Wa qala yahabukal khalqu ala qadri haibatika lillahi Yahabukal khalqu, orang menghormati engkau. Yahabuka, memuliakan akan engkau oleh makhluk. Ala qadri haibatika lillah, sekadar engkau memuliakan Allah. Sekadar kita memuliakan Allah, sekadar itu jua makhluk memuliakan kita. Sekadar kita menghormati Allah, sekadar itu jua makhluk menghormati kita. Yahabukal khalqu. Yahabuka itu memuliakan akan engkau oleh itu makhluk atas sekadar memuliakannya engkau akan Allah. Kaya apa kita lawan Allah? Urang nih cinta lawan kita itu sekadar kaya apa kita cinta lawan Allah. Makin kita cinta lawan Allah, makin banyak jua urang cinta lawan kita. Coba kita lihat wali-wali Allah Ta'ala itu. Makam beliau kada sing ampihan orang ziarah. Menghadiri acara apa, haulan misalnya, itu kada sedikit, banyak. Kenapa? Karena kecintaan mereka itu lawan Allah. Lalu Allah gerakkan hati makhluk, lalu hati makhluk itu cinta lawan sidin. Walaupun sudah berpulang ke rahmatullah, tapi mereka tetap dimuliakan oleh makhluk-makhluk Allah. Mengikuti ya tren umpama kasih sayang itu, tetapi hanya untuk kawan-kawannya biasa, memberi coklat, memberi bunga, misalnya sekedar untuk seru-seruan, itu tidak apa-apa. Tentu kita juga memahami. Wa qala la in atlubud dunya bi tablin wa mizmarin, dan jikalau aku mencari dunia dengan memakai alat musik, baik itu dangdut atau apapun, lebih ahabbu ilayya min talabi bil ibadah, lebih aku sukai daripada menuntut dunia, mencari dunia dengan ibadah. Artinya ibadah, amal solih dijadikannya alat untuk mencari dunia. Lebih baik aku, ujar sidin, bermain musik mencari dunia daripada menggunakan ibadah untuk mencari dunia. Maajar, tapi tujuannya untuk mencari dunia. Dengan maajar itu, maajar nih, apakah nang dilajari, tapi inya mencari dunia dengan maajar tadi lawan bermain musik, seperti jadi umpat bubuhan Porsa, anu, Haji Rhoma Irama. Tabaik nang kaya itu, ujar sidin, daripada mencari duit dengan menjual ibadah. Ayo misalnya kita beli kejutan ya, bukan hanya di hari Valentine, di hari-hari lain. Itu menurut Fudail bin Iyad. Bunga anak kita, suami atau suami. Barangkali itulah urang nang katuju nang kaya buhan Soimah, Inul Daratista, sidin tuh kan bamain sampai jam malam kalau acara nang ini sampai jam 1, sidin mencari duit istilah itu pakai nang itu, daripada menggunakan apa, ibadah untuk mencari duit. Jadi ada dalil urang tuh boleh jadi jua mereka mengikut pendapat Fudail bin Iyad ini. Berkaitan dengan Valentine tadi seperti bunga dan segalanya yang berkaitan dengan Valentine. Karena memang nampaknya lucu-lucu ya, kadang-kadang menarik-menarik gitu. Insya Allah itu tidak dilarang ya. Saya pikir itu tidak masalah. Hanya saja jika diberikan Si buhan sidin tuh lah tahan banar pian, buhan anu Irfan Hakim, anu bubuhan Ramzi sampai jam malam itu nah sidin, karena fokus sidin dengan gawian sidin tadi. Jadi tahan aja sidin mulai jam 8 sampai jam 2 malam, tahan sidin gitu nah. Kayak kita jua tuh fokus, karena fokus beribadah, lalu malam itu tahan mulai jam 2 tuh sampai subuh di sajadah aja duduk bebacaan, karena inya fokus dengan ibadah itu. Atau kemudian kita merasa tidak aman atau kita bakal akan terbang. Gaji urang nang beribadah tuh kan ganal banar tuh. Allah nang memberi gajinya apa ya, surga. Bubuhannya tuh gajinya kan duit nang didapatnya. Tahan ini no bawirid, bawirid ya, maksudnya jadi apa itu, jadi host tuh, maka bilang bapandir tarus. Ma julun ini inya tahu apabila kami ini begawi ini hasilnya duit. Nah, kita tahu jua bila beramal soleh hasilnya surga. Lalu nah istiqomah kita bacaan. Misalnya tidak tepat janji atau orang, misalnya kawan kita tidak tepat janji, kita mungkin akan marah gitu. Nah, memang mengelola emosi itu susah sekali. Tetapi ya kita berusaha ketika kita gagal di suatu keadaan ya. وقال من أظهر لأخيه الود والصفاء بلسانه وأضمر له البغض والعداوة لعنه الله وأصمه وأعمى بصر قلبه. Barang siapa menampakkan lawan saudaranya kasih sayang dan lidahnya baik banar bapandir lawan urang nih, sing pagut, sing cium. Tapi ia menyembunyikan sifat marah dan permusuhan di hatinya, padahal hatinya sarik banar. Cuma kalau zahirnya bisa banar lawan urang nih bersalaman, cipika-cipiki, misal, padahal hatinya nih kaya dikerukut bidawang 1001. Sarik banar ya. Tapi anu awaknya kena baik aja. Bersalaman lawan urang, padahal hati umai sarik. Apa ujar sidin? Allah laknat orang tersebut, Allah tulikan, Allah butakan mata hatinya. Nah, kaya apa pang jadi baiknya? Iya, mun caka bahasa caka sarik, sarik sudah sama sekali. Jangan jua kita anu model secara zahir nih magut banar lawan urang, padahal hati ini sarik banar lawan inya. Masalahnya kita kanang mudarat ngitu. Kenapa? Mata hati kita buta. Asama, Allah tulikan mata hati kita. Cinta dan kasih sayang itu kita ciptakan. Kita tidak menunggu. Menyesuaikan ya, menyesuaikan apa-apa kepacangan hati mengurunuk. Terdahulu misalnya seperti itu. Iya. Kemudian Pak Muaz di Banjarmasin. Nah, Pak Muaz, ya, itu beliau masih وقال من طلب الحمد من الناس بترك الأخذ منهم فإنما يعبد نفسه وهواه. Barang siapa menuntut pujian atas saudaranya dengan cara ketika dibari urang inya kada menerima supaya dipuji urang, uma sidin itu zuhud banar lawan dunia, kami bari kada mau maambil sidin tu, misalnya bari duit kada mau maambil supaya dipadahakan orang inya zuhud. Padahal hati kecilnya handak yang maambil. Cuman inya supaya dipuji urang nih, oh sidin tu dasar kada katuju jadi bari apa, dibari duit, ya menolak terus. Apa ujar sidin? فإنه يعبد نفسه وهواه, dan inya itu sebenarnya menyembah nafsunya, menyembah hawa nafsu. وليس من الله شيء، وليس من الله في شيء, dan Allah tidak ada nilai orang itu di sisi Allah. Jadi kada baik jua lah menolak pemberian orang lain supaya dipuji orang itu tidak boleh. Menolak pemberian orang lain dengan tujuan supaya dipuji orang itu tidak boleh. Masalahnya, maksud kada bolehnya itu ليس من الله, orang itu tidak ada nilainya di sisi Allah. Menolak pemberian orang lain tapi tujuan supaya dapat pujian dari orang tersebut, itu orang itu tidak ada nilainya di sisi Allah. Supaya dipadahakan orang zuhud nih, sidin ti kada mau. Masalahnya kenapa suatu saat kalau kita perlu ada orang bari duit, handak bari duit, orang kada mau lagi. Jangan kita bari guru tu, jar sidin kada mau nerima. Tugas kita itu, apabila ada orang membari kita, ambil. Apabila ada orang membari kita, ambil. Kita kada minta. Dibari orang, ambil. Orang tu datang ke rumah kita membawakan duit, anu sebutah misalnya, nang habang nih itu nah, ambil kasih. Jangan kena aja gin, anu kada usah gin, kaya ulun kada usah. Ambil aja lawan butah-butahnya. Jangan sampai ditolak. Kalau ini duit korupsi aja tu urusan inya. Kita kada tahu, yakin aja dibari, nang dibariakannya itu halal lawan kita. Kalau inya kena korupsi jua, itu urusan inya lawan pemerintah. Kita kada tahu. Jangan ditolak-tolak orang bari. لا معطي إلا الله. Tidak ada yang memberi itu kecuali Allah. Jadi nang memberi itu kan Allah Ta'ala. Jadi ambil aja. Keluarga kita gitu, itu tidak ada masalah ya. Jadi seperti itu ya. Kalau baik saya menanggapi ya tentang apa, pertama tanggapan beliau Rasulullah puasa itu. Saya ingin menekankan ya bahwa contoh tentang bagaimana Rasulullah puasa dan tidak وقال إياك ومجالسة القراء فإن الغيبة فاكهتهم. Rasulullah itu kekurangan makanan. Takuti olehmu kamu duduk bagaul lawan orang-orang ahli dunia, karena gibah itu makanan mereka itu atau buah mereka itu. Orang ahli dunia itu kan harus ada nang disambatinya. Apabila sehari itu kada menyambati orang, inya sakit gigi. Kada tanggung. Jadi pokoknya harus ada namanya siapa ke situ. Kita duduk kan pasti ada kena siapa karena disambatinya. Nang aman itu supaya kita jangan menyambati orang, duduk sorangan. Kalau duduk sorangan masih nyambati orang, ada kelainan tuh ngarannya. Sorangan masih nyambati orang, itu ada kelainan. Itu harus dibawa ke psikiater. Islam semata-mata untuk, apa namanya? Kada apa-apa aja nyambati orang nih, rami pang ya. Dasar bujur lawan nyambati orang nih kan berpahala pang. Bariakan pahala kita lawan orang lain kan berpahala tuh, berbuat baik kita ngarannya. Kan orang nyambati orang tuh kita memberikan pahala kepada orang yang kita sambati, berarti kan kita baik tuh. Sehingga keadaan tersebutlah yang membuat Rasulullah Memberikan pahala. Kalau dalilnya ada di Quran, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlif." Apa yang kamu berikan, min syai'in, dari sesuatu. Arti sesuatu itu umum. Apakah sesuatu itu? Fahuwa yukhlifuh. Allah akan gantikan akan dia. Jadi menggibah orang itu berpahala. Bah, kaitu nyaman kita ada umpat nang ini aja, nyaman nyambati orang, siapa kada disambati, kan memberi pahala tuh kita. Tapi jangan inilah dipadahkan lawan orang, artinya menggibah itu dapat pahala. Artinya menggibah itu dapat pahala kan ada jalurnya, jalannya ada. Coba pian pikirakan. Anu, kita membaca Qul Huwallahu Ahad kan memberi pahala. Kita, ya Allah, sampaikan pahala Qul Huwallahu Ahad ini kepada orang yang meninggal, kan dapat pahala kita, kan memberikan pahala, pahala Qul Huwallahu Ahad. Ini kan pahala menyambati orang kan memberikan pahala kita kepada orang yang kita sambati. Berarti kita tuh berbuat baik ngarannya. Memberi pahala ke orang lain kan berbuat baik tuh. Maka apabila man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha, barang siapa mendatangkan satu kebaikan, Allah balas 10. Oh, berarti lamun kita rancak 10 kali menggibah orang, pahalanya 10 kali 10 sama dengan 100. Ya, 100. Saya akan puasa. Karena Rasulullah juga tahu kan. Biar ya pian taputar-putar otaknya dulu. Yang biasa gibah itu anu berdosa, ini berpahala. Dalilnya, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Buka dalam Al-Quran. Syai' itu umum. Apakah itu? Doa nabi-nabi sesudah Nabi Ibrahim dan nabi-nabi seluruhnya sampai kepada nabi yang terakhir, yaitu Rasulullah kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tentu itu yang memberi begitu. Bah, ini aja pengajian sesat ngarannya. Masa anu. Sampai saat ini. Jadi, apa namanya, wilayah-wilayah tersebut. Ai, ulun bepandir itu pian mengaji ulun. Nang ulun ucapakan itu ulun mengaji, bukan anu, kalau pang kada mengaji. Dan mengaji itu pun dengan guru yang alim. Kada nang dapat guru di bawah kolongan gitu nah, atau guru nang bedum misalnya, lalu dapat kisah nih itu, kada. Kalau pang nah, asam gurunya asik becatur nah, sambil bekisah nih itu, kada dapat di situ. Juga di wilayah kita Kalimantan Selatan dan semua kabupaten di Kalimantan Selatan juga makmur ya. Itu tak lain juga berkat doa Rasulullah, doa waliullah yang ada di daerah kita, orang-orang ulama-ulama, orang-orang yang menghambakan dirinya kepada Allah, ya, yang kita juga teladani bahwa di Kalimantan Selatan, di daerah kita juga banyak. Wa qala man talaba sahiban bila aibin sara bila akhin. Barang siapa mencari kawan nang kadada bisi kesalahan, kadada aib, makanya kada dapat saudara. Artinya kalau kita mencari kawan nih, anu, kadada bisi kesalahan, sampai akhir zaman kita kada dapat. Mencari bini nang sempurna, sampai akhir zaman kita kada dapat. Nang kadada bisi aib nih, bini baik banar-banar misalnya berataan. Apalagi bini nang hafal Quran, hafal hadis nang dicari, anu bengkeng, sugih, anu pemurah. Wah, itu kada dapat kita mencari. Kada kawa, iya nang kada kawa bebini itu. Siapa mencari laki nang sempurna? Hafal Quran, hafal hadis 10.000 ya misalnya. Anu sugih, tampan, anu rumah ganal, motor banyak. Ya nang akhirnya kada dapat laki. terlalu banyak beisi pilihan. Nah, tetawa mengijat. Pina tahu jua. Terlalu sempurna mencari kada kawa. Pasti ada kekurangannya. Nang kekurangan itu nang kita baiki. Jadi kada kawa. Ini kan banyak pasukan jomblo. Artinya kalau mencari nang sesempurna anu tuh kada dapat. Jangan jua nang mencari sesempurna bujur. Mulai ya, mulai mencari suatu, apa namanya, makna lain dari Dulu ulun ada bisi kawan masih hidup. Jadinya mencari bini nang baistilah mencari bini nang kada penyembahyang. Nang buntat dijarinya. Tapi nya lulusan Darussalam pang, keakhirannya bininya itu kawa dididiknya jadi orang baik. Tapi itu inya makamnya lah, kada kawa kita. Kita memilih itu musia kita jadi buntat jua kena. Dapatnya tapi baik. Orang cari itu ya ada dalam Islam sebetulnya ya. Kalau mereka yang tidak beragama Islam wajar kan mencari-cari apa ya yang sejati. Mencari kawan nang kadada aib ujar sidin sampai hari kiamat kita kada dapat. Itu mencari kawan, cari sahabat ja sama aja. Mencari bini nang sempurna itu kita kada dapat. Kada dapat. Mencari laki nang sempurna kita kada dapat. Semakin kita gali, makin kita gali, kita Kada kawa. Kalau harus nang sesempurna, pokoknya kawa didapat nih itu. Oleh karena itu, maka jika makin jauh kita rasakan, ya kita coba untuk makin dekat. Kita dekat, kita dekatkan, kita dekatkan. Misalnya dengan Wa qala Nah, bagaimana misalnya alimul akhirah ilmu mastur wa alimud dunya ilmu mansur. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wasahbihi ajma'in. Wa'fu 'anna ya arhamar rahimin, ya maulana mujib ya hadir ya naqib. Tawassalna ilaika bil habib taqdi hajatina wal muslimina qad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin.